ТӀаккха цо нах фу юхнур дина, хӀинца имамас хутба дешачу хана маьждиг чу бахча наха къамел дий аргӀийцар юхнур дина. Из белха дац. Имамас хутба деча цхьана сага йистхила бакъо яц. Бакъо яц, из харцахь йистхуза волчунга сацалан бакъо яц. СубхьаналлахӀ. Пайхамара йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи, йисте вахача сацӀенчул тӀехьа къамел дер гӀо хьаьнна. Телефон чу вахар чӀоагӀа ирча болх ба. Иштта кӀусата, иштта пӀелгаш тӀахьекхаш бахаш хул цхьабараш. Хул. Иза тӀехьа де йиш яц. Е селхьашка са Ӏаш тохка хьа имамас хутба дечарна. Къуръан Ӏадал. Имамас хутба дечарна, берригаш имама барухьаш аьттув бале хутба ладогӀа деза. Цхьа наӀарт латташ дола малейкаш имама хутба де хьатӀавеначул тӀехьа, хьачудаьхки хутба ладогӀа Ӏа ма ховшийша. Ажиде. ХӀана аьлча хутбата дечарна къамел деш ваха сага цунна рузба хургдац. Рузба хургдац яхар да, парз тӀера дар да цунна, къобал хургдац цунна. Из хьадисага хьакхеташ даре, Ӏаламнаха хьаяхаш даре. ХӀана аьлча рузбан хулаш бола маьл чӀоагӀа боккха маьл ба. ЦӀенвенна, лийча-лийча, хоза хьажо хӀама тӀера, из рузбане дӀавахачул тӀехьа маьждиге дӀачувеана, наха юкъе юкъ ца йохкаш, цхьавар ши тӀехьа хьавена вале, иштта нах дӀатетта-тетташ, дӀагӀвал, хьачувеана вале, йистера Ӏаха, наха юкъе да когаш тӀехьа ца дохкаш, дӀа ца водаш. Хьачу ма веллинге, шийна ма лову суннат ламазаш де, имам хутбат де хьатӀавеначул тӀехьа цхьа имамага ладийгӀа волаш вола саг. Шортта сатийна къамел ца деш ваьгӀа волаш вола саг. Цо хӀара Ӏалеза ког куг метта йоах Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шера марха кхаьбача санна, шера ламаз деча санна мел хургба цунна. ЧӀоагӀа боккха маьл ба из. Цо цхьа бехкамал, цхьа условие дӀайоаккхе, из маьл кхоачаргбац цунга. Имам хутбат де хьатӀавеначул тӀехьа из маьждиге ӀочувогӀе, тӀехьувсав из. ХӀана аьлча малейкаш кхы дӀаяцалуц тӀаккха вогӀаш вола саг. Парзан тӀера дар да, маьлах хӀама кхоачаргьяц. Из бахьан долаш чӀоагӀа васкет да, имам хутбат деш волчарна дукха къамел деш нах хул. Цхьаькха цхьа хӀама дар цига оаха, зийна. Имам цхьа хутбат даьнна Ӏа ма хой из. Юха из хьалгӀаттачул тӀехьа нах хьалгӀотта болалу маьждиге. Из шоллагӀа дар хьалха санна хутбата ладувгӀа дезаш да из имам валлалц. Из хьалгӀотташ гӀар ю цар тӀаккха. Цхьа хьалгӀотташ юкъа, хьалгӀотта бакъо яц цар. Имам хутбат даь валлалц, шаккха хутбат даь валлалц баха безаш ба уж. Къомат доладенчул тӀехьа хьалгӀотта ба уж шайн гӀоти. ХӀана аьлча цу имама деш дола цу хутбата мешать ду цар. Из дар аз васкет дар долаш, валлахӀу аӀлам.